Бу Аллыҥаҕа төрөөн үөскээн, бу Күүлэ күөлүгэр төрөөн үөскээн олорбут Лаппарыйа Уус диэн баар этэ. Бу киһи холобур кэпсииллэринэн оннооҕор Кален баал диэн баар этэ дизельгэ, ол хаамай эргитэр туоҕа баала Ол эргитэр баала тостон аҕалбытын бэйэ-бэйэтигэр кузнечнай сыбаарканнан холбообута, холбоон ол дизель үлэлэппит диэн баар. Оннук били ол аһара уустук үлэ холобур. Уонна туоҕу уһанарыгар туохтуур этэ биирдэ күөттүү күөтчүт буола сылдьыбыт мокко киириэн иннинэ Онно от тэрилин барытын кытардан гынан бэйэтигэр бэйэтигэр кузнечнай сыбаарканнан холботолоон оҥорор этэ. Ол саҕана сыбаарка диэн суох этэ. Барыта ол кузнечнай сыбаарка кытардан кытардан баран туора кумахха угар этэ тимири уонна бэйэ-бэйэтигэр сыһыары тутан баран ол туоҕунан кып-кыһыл туоҕа тимири бэйэ-бэйэтигэр сыһыара туохтуур тоҥсуйан сыһыараҥа биһэр этэ. Онто буоллаҕына туох да күүскэ сыстар этэ. Ол сыһыарбыт сиринэн арахсыан кэриэтин аты сиринэн тостор этэ. Ол тимир холобур урут булуук буоллун, от мунньар буоллун, оххор буоллун, ол бааллара буоллуннар барыта сыбаарка суох Хаппаас чааста улахан олоххуох, ону барытын ол лаппарыйаҕа ыланнар барытын кузнечнай сыбаарканнан туохтааннар холботторон үлэлэтэллэр этэ. Холобур, бу кини хаҕына бу Аллыҥаҕа туох диэххэ то Аллыҥа холобур туох баар туоҕун эппирээдэлин эппирээдэлиттэн хаҕылаан туох баар массыынатыгар тиийэ, тыраахтырыгар тиийэ барытын иһэрдэн гынан барытын сыһыаран оҥорор этэ. Ол туох туругар биирдэ ол күөттүү күөт түһүртэхпинэ тимир кытардар, кытардарыгар ол быһаҕы оххубута биирдэ ону өйдөөн көрбүтүм. Ону кини муннукка сытар тимирдэр сыталлар. Мин көрдөхпүнэ хап-хара тимирдэр барыта биир курдук. Ону ылан бэйэтэ маннык көрөр, көрө-көрө төптөрү быраҕар, төптөрү быраҕар, онтон талан ылар. Ол хайдах хара хайдах ытыы буолуохтаах быһах тимирин ол хараҕынан көрөн быһаарар этэ. Ону кытардар уонна ол кытардан баран эмиэ кытара турдааны ылан көрөр, кытаҕаһынан ытыттарын ыла көрөн баран арыт өссө эбии кытардар эбэтэр наоборот кыратык салгыҥҥа хойута түһэн маан хатарар этэ. Ол кини барыта хараҕынан көрөн ол тимир хайдах кытарбытыттан көрөн хатарар этэ. Оннук аһара мындыр уус киһи дии санаабытым кэлин. Уонна дьоннор да кэпсииллэр этэ. Оннооҕор биирдэ пилорама, эргэ ити пилорама бу манна күөл кытыытыгар туох турбута, барабыык турбута. Онно эргэ пилорама турбута, ол паровой котел туоҕунан үлэлиир пилорама баар этэ. Көрөр этим. Биирдэ ол пилорама станината алдьан аалбыт, хайдаан аалбыт. Араамата типа эттэххэ, ону ол баран көрөн баран тимиртэн хондуруопка оҥорбут. Ол сверло нууччалыы эттэххэ, онон тимиртэн оҥорбут ол аҕаны сверло эҥин диэн суох мээнэ хантан да кэлбэт. Ону ол бэйэтэ хатаран оҥорон баран ол арааманы курдарыта үүттээн буолта оҥорон, ол буолтаннан бэйэтигэр хам тардан оннугу оҥорбут. Туох да араас тимиртэн кини олох иҥнибэт быһыылаата. Уонна кини илиитигэр тимир киирдэҕинэ хайда эрэ һымнаабыт курдук буолааннар. Хатыыра бэрт буолан булutta. Хайда эрэ мин көрдөхпүнэ таах хайда эрэ ымнаҕас ити алюминий тимири туохтуур курдук тимири эттиир курдук кини эттиир курдук көрөр этим. Оннук кини илиитигэр киирдэ тимир ымнаала хаалбыт курдук буолар этэ. Мин онно аһара дьиктиргээн көрөр этим. Мин онно тохсуска үрдүкү кылааска үөрэнэрдим. Ол иһин өйдөөн көрө сатыырбын. Онтон туохха буоллаҕына ол ханнык баҕарар тимири кытардыыга эҥиҥҥэ барыта өҥүн көрүөхтээххин диир буолара. Ол өҥүн этэр этэр этэ даҕаны то ууһа суох буолан быһыылаах, уус буолара талааната суох буолан ол өҥнөрүн билигин мин сатаан билбэппин холобура. Ол маннык кытардаҕына хатарыллар, оннук кытардаҕына аһара хатар, оччоҕуна тохсо сылдьар буолар эҥин диэн этэр этэ. Уонна араас чочута диэн барыта ручной буолар этэ. Онно ол быһаҕы оҥордоон ол чочуну туоҕунан чочуну уруучкаттан эмиэ эриттэрэр этэ. Уонна көмөрө оҥотторор этэ. Холобур, кини таас чох диэн суох ол саҕана. Таас чох горната буолбатах дуо. Онно ол үчүгэй хаппыт маһынан бүтэй туох чалбаан иһит иһигэр бүтэйдии буһаран туох оҥорор этэ, чох оҥорор этэ. Ол чоҕу үрдэрдэххинэ боруоста тимири кытардан таһаарар курдук буолар этэ чоҕо. Ону көмөр бэлэмниибин диир, тугу эрэ диир быһыылаах этэ. Чох уонна хатырыга суох гына хайыттаран баран, ол маһы хатырыгын суох гына хайыттарар эбэһэтинэ хаппыт маһы. Ону хайытан барааҥҥын дьэ ол бүтэй туох иһигэр угаҥҥын онно буһараҕын. Ол технологиятын билигин мин умна ааспыппын эмиэ. Чуоккай хайдах гынарым эбитэ буолла. Ото оннуккун манныккын диэтэҕинэ ону оҕо толорор бу оҕо диэн оҕо оһоҕонаах оҕо улахан киһи этэрин олох этэргэ дылы буукубатыгар тиийэ толорор бу. Билиҥҥи это хан боростой соҕустук хабыта быраҕан гыммат да точно толоро сатыыр буолар этэ. Уонна лаппарыйа кэлин туохха ол онно уһанарыгар барытыгар кими кими туохтуур этэ бу үчүгэйдик кубаалталыыр киһи диэн бу Дьаакыбылап Миисэни кэпсиир этэ, этэр этэ дьэ. Ол киһи олох бэйэтэ уус киһи буолан олох үчүгэйдик чуоккай кубаалталыыр киһи о баар уонна ити туоҕун кыстыгын һырайын олох атын тимиринэн эҥин олох таарыттарбат этэ. Уонна туоҕун аты өтүйэннэн эҥин ол кытарбыт тимирин һыыһа-халта оҕустаххына һии-һыһар буолар олох туох һырайын алдьатаҕыттан олох һырайа ол кыстык һырайа олох кылааккый баай буолар киниэнэ били быһах оккоругар эҥин ол бу атын һээкэйи туоҕу оҥороругар барыта гылааккай буолуон наада ол били дэлби быһыта сынньаҥ ааспытыҥ оллур-боллур буолар ол иһин олох ол һырайын тыыттарбат этэ. Уопсайынан айылҕа биэрбит олох улуу киһитэ диэн ааттыы. Бу кини 18 саастааҕар дьоннор кэпсииллэр этэ. 18 саастааҕар бу кимиэхэ ийэтэ батыһыннаран илдьэн ол агытаатарга бу Һымалаах диэһир баар. Онно ол Кутурук Уус диэн киһи олорбут эбит. Баар үһү. Ол киһиэхэ илдьэн эриэн тыһаҕаһы сиэтэн илдьэннэр онтун өлөрөн ол быарын эҥинин эттээннэр оннук уһуй уһуйаллар эбит былыр эмиэ оннук былыргылыы ол ону билиһин муйаннан кубалданан бил таптайа даҕа буолан эҥин оннук туохтаан өссө ол ритуалын барытын билбэттэр этэ дьоннор ол оннук таптайан эҥин туох имитациялаан ол уһуйаллар эбит былыргы оннук уһуллан кэлбит эбит ол кутуругуус диэн манна Хаабыһап диэн киһи баар этэ ол олор уруулара дииллэр быһыылаах бу агитаторга онон улахан уһуйуллубут уус диэн ааттыыллар этэ уустар эмиэ ойууннар курдук бэйэ-бэйэлэригэр ол баран уһуллан кэлэллэр эбит Онно көҥүлү ылаллара буолуоттан эмиэ уһанарга. Билиҥҥи курдук ыллыҥнаан үттүһүнэн оҥорон киирэн барбаккын буолуо быһыылаах. Оттон уонна оһоҕунаа уус диэн уустук бөҕө буолуо, барыта илииннэн үлэ бар. Илииннэн ыһыарааһын, туорка, сыбаарка эҥин диэх уох.